Je me souviens qu'un jour, assis au pied d'un chêne, le front triste assombri, voilé par la douleur, je songeais à la vie, à cette lourde peine que l'homme doit traîner sous le fouet du malheur. Quand j'ai vu, dirigeant ses pas vers la rivière, une enfant qui n'était que grâce et pureté. Elle suivait gaiement le long de la lisière, ignorant à coup sûr son âge et sa beauté. Ses beaux yeux révélaient la candeur de son âme, de ce foyer divin où l'amour est si pur. Elle était comme un ange environné de flammes qui regarde le monde avec des yeux d'azur. Ses lèvres tendres fleurs couleur de caïmite, ses cheveux longs et fins, son élégant contour, l'incarnat de son front que nul pinceau n'imite. Tout en elle était fait pour enchaîner l'amour. Pourtant, en la voyant, on voyait l'innocence, on se sentait saisi de crainte et de respect. Telle est la vertu, la force et la puissance que l'on tremble toujours à son divin aspect. Sous les haillons ou non, il faut bien qu'on l'admire car elle porte au front une auréole d'or. Son parfum était plus pur que celui de la myrrhe et devant l'Éternel, elle vaut un trésor. Après l'avoir longtemps admirée en silence, j'ai senti le besoin de connaître son nom, celui de ses parents, le lieu de sa naissance et d'entendre surtout son aimable jargon. Véleda, c'est mon nom, me dit-elle avec grâce. Ma maison est non loin de cet abricotier que vous voyez là-bas, dans ce petit espace. C'est un vieil ajoupa perdu dans le sentier. Nous sommes 5 enfants et moi j'en suis l'aîné. Notre père est infirme et il ne peut plus marcher. Notre mère est allée. Oh, triste destinée, au champ où l'on ne peut jamais l'aller chercher. À ces tendres enfants, le bon Dieu la ravit du sommeil éternel. Elle dort pour toujours. Oh, laissez-la dormir, car trop triste est la vie, trop grande est la douleur qui nous suit tous les jours.